háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. နယ်စပ်ဒေသစီမံခန့်ခွဲမှုဟာ အစိုးရနဲ့ပဲဆိုင်တယ်။ အစိုးရပဲလုပ်ရမယ်။ တခြားအဖွဲ့အစည်းက ဝင်လုပ်လို့မရဘူး။ ဒီလိုပဲ နယ်စပ်ဒေသစီမံခန့်ခွဲရေးမကဘူး၊ နယ်စပ်ဒေသကုန်သွယ်ရေးကိစ္စဆိုတာလည်း နှစ်နိုင်ငံ cross border trade ပေါ့နော်။ ဒီဟာနဲ့ပတ်သက်လည်း အစိုးရကနေပြီးတော့ပဲ လုပ်ရမှာဖြစ်တယ်။ ဒါကို ကျွန်တော်တို့က ရအောင်ဖန်တီးရမှာ။ ဒါကို ကျွန်တော်တို့မှာ ဖြစ်ပျက်နေတဲ့ပြဿနာတွေကို သူတို့ ဥပဒေနဲ့အညီ ဆောင်ရွက်နိုင်ဖို့အတွက် ကျွန်တော်တို့ ကြိုးစားရမှာ ဒါဖြစ်တာပေါ့။ Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aziya 4 tarík, 7 mac, 2021 só. Aziya yó onorár muúntun házir óiyi kessú Rohingyar hóbor loiyóre. Hás gorí kessú hóbor aziya endilla zorurot fúna foredé Rohingya zatittú endilla hóbor hoiyúm. Arkanor bútore ze hálot solér, Bormar hókumote ki hoór Arkanor babote, héndilla Mongdu townor mazé añára Ruáingga ókkolóre Mog bagi ókkolé gór-barettú niyalai dedde, iín óite héndilla Butidong townottún Mog bagi ókkol dár goi hoódde, héndilla kessú hóbor. Ar kessú añárar murubbi ókkolé kessú nobuzíyoré añárar uore kessú hóraf elzam dedde murubbi ókkolóre kessú hotá hoiyúm. Acá gorídde fura Ruáingga zatiye fúniba. Aññí foóila cúrur mazé zennán muúntu aññí onoráre Min Aung Hlaing or bídibi deháiyi, Min Aung Hlaing e bídibi yiánor mazé ki hoór? Min Aung Hlaing e hoódde zennín bóuçarí leká asé decór, iínoré hókumotor átor mazé iín táka foré, yáni tañí buzáibolla saádde Arkanor zennín bóuçarí sáid ókkol asé, Mongdu, Butidong, éilla Ratidong, íkka zennín bóuçarí leká ókkol asé, iín ehón bagi ókkolé lefélaiyé, zaga híinoré militari ókkolottún hámaka loi féla forér. Min Aung Hlaing e uggúa midiyaré intarviu dedde héçe hoódde, bóuçarí leká zennín asé, iín añárattú loi féla forér, híin hókumotor zaga ówa foré. Sísifári ókkol gorí faribólla oinno oinno dec loiyóre. Tóile yiánolla bóli tará foóila cúrur mazé Butidongot, Mondut, Ratidongot, éilla aró oinno oinno zaga ókkolor mazé ehón bicí marer. Añára Arkanor uzu sailé dekídde, Arkanoré hámaka hámaka Bormar hókumote lefélaibóu. Yá Mog bagi ókkol ki goríbou? Mog bagi ókkol hámaka dá foribóu. Dáibar agottú zendilla Mog hoódde híba yó gorur dóil, zogor óibar agottúno kér há. Hotá híanor mazé aiyí, Mongdu townor, directly townor Atañsor farar mazé zedún Ruáingga ókkol asé, aró héndilla oinno oinno pablik ókkol asé, iín beggínoré nizor górottu niyala de féler, de félaiyé. Agottún musúlman ziín asé, iínoré niyalaiyóre oinno oinno zagar mazé lizaiyóre aijjegói. Direct zennín oinno dórmola Hindu borgua héndilla asé, Mog ókkol asé, iínoré aijjó nólaré. Tóile larar fúañti fúañti musúlman ókkolóre, musúlman ziín Mongdu townor mazé accíl, iín de asé tuangor tuangor gún accíl dé. Tóile musúlmannú niyala diyé dé endilla hoóiyoré, e Mongdu townor mazé yó zendilla Butidongor mazé boóm maijjé, héndilla Mongdu townor mazé maribóu, tuáñrattún kessú dinolla córi táka forér. Eén hoóiyoré Ruáingga ókkolóre endilla nizor górottu farattú niyala de félaiyé. Niyala diyoré ehón Arkanor Mongdu townor hálot sailé, zennín musúlman ókkolóre górottu niyala diyé, etarár górot sásamana óite, héndilla duan ogáira ókkol báñgi báñgiyoré tará malfottor ziín accíl, iín beggún Mogor pablik ókkolé lizargói. Tará hoité Mongdu townor sairó dhákottún zedún pablik asé, Mog ók, Hindu ók, Musúlman ók, ze ze zat ók, beggúnottún neli zagói foribóu héen hoiyé, kintu niyala diyé dé Musúlmanoré. Musúlmannú niyala di motton, tará Musúlmanor gór-barir mazé ziín accíl, tará Mog ókkolé iín lutfat gorí félaiyé. Baade héndilla duan ókkol asé, Mongdu toónor bazaror. Héçe musúlmanor duan ziín asé, iín hoóde hoóde tala báñgi báñgi kúli kúli gorí Mog ókkolé beggún lutfat gorí félaiyé. Tóile Ruáingar cánti ya Arkanor mazé hondilla de híyan tuáñra soó. Ó duniyar Ruáinga zati ókkol, soó ala Arkanor hálot. Moge añáráre hotódin foijjonto cánti di rakíbo de, raikké de híin tuáñra soó, tuáñra kessú maincé hoóila. Moge cánti dibo, Mogor átor mazé añára Ruáinga zaiyum. Kessú kessú murubbi ókkole hoóila de. Búl, ó Ruáinga zati ókkol, beggín búl. Añáráre Moge zibonot noó lizaibó, ar ligiyé héen goilé yó honódin añáráre cántit táite nodibó, añáráre báte hoóre háite nodibó. Toi Mongdur mazé zinní Ruáinga ókkol asé, iínolla becá-becí dua goríba, hás gorí Mongdur toónor mazé ehón taráttun Mog ókkolóttun nozor bicí. Mongdur toónor mazé ze Ruáingagún asé, iín beggún focá ola, beggún bizines goróiya, ebbe hóraf belek códori ók, tará focá ola. Etálla tarár uore nozor. Tóile yala kessú hotá Bútidhongor hékule farairé hoói. Bútidhongor mazé yíanottún 2 taríkor din, 1 taríkor din, hondilla gorí maijjé dé onorá deikkó. Hoçé? Bútidhong toónor mazé. Aziya muthé 2 taríkot maijjé dé héndilla noó, aijjó héndilla Bútidhong toónor mazé ek dinor mazé fañs bar óile pereng za hoódde, fañs bar. Tará maribó, aró boóut maribó, zendilla Miyong Lainge hoiyé. Arkan hoóde yían hámaka óde óde Bormár hókumotór atór mazé nibogói. Dhahañt ókkolé, bagi ókkolé, héndilla dec hoóde yíanoré hókumot gorí nofaré, ekkán hókumotór decóttun decór sira gorí loi nofaré. Tóile añára kessú aziya sosiyal midiyar mazé héndilla midiya ókkolór hóbor saidde héçe ekkán lof failam. Bútidhong toónottún Mog ókkol hoóde neeliyóri dárgoi, Mog bagi ókkol. Tóile hotá yiánottún añára kessú Bútidhong toónor bútottu yó añára information loiyí dé héçe, ói buli hoór, ói aziya héndilla Bútidhong toónor mazé Mog ókkol bicí lorasora gorér, Mog bagi ókkol, náki ek zagattú ek zagar mazé transfer ódde yiáno hoói nofarí, náki tará héndilla directly Bútidhong eri di dár gorédde yiáno hoói nofarí. 3 taríkor baade lóti, 3 tarík aziya 4 tarík foijjonto tará cót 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 házar házar héndilla Mog bagi ókkol Bútidhong toónottún garí loi ar but loi neeli aázar gorédde héndilla pablikor sokór mazé yó bicí foijjé héen hoór. Añára hóbor mozin sailé Mog bagi ókkol héndilla Bútidhong toónottún neeli zargói, Bútidhongóre héndilla óde óde Bormár hókumotóre dahá laibo héen ki. Sai aijja ekkána gorí báfi sai. Mog bagiye foóila cúrur mazé Arkanottún 14wán toón kobza goijjé dé héçe bol goijjé dé honnán loi, Bútidhong toón loi. Tará razdán banaibó hoiyé dé Bútidhongóre. Tará Bútidhong toónor mazé honó zati ókkol tákite nodibó hoiyé, muthé Bouddó dórmo goré dé híin baade. Musúlmanó niyala dibó, Hindú, Sammuá, Murung, ziín asé Sammuá de honó Bouddó, Sammuá táki faribó. Toi tará de asé héndilla, tarár dórmo goróiya baade oinno dórmo ola beggín Bútidhong toónottú niyala dé félaibo, oinno oinno toónor mazé tará héndilla gór bari ókkol di diyóre rakíbo héen goil. Toi yala cúrur mazé héndilla tará 14wán toón kobza goijjé dé héçe, kintu cúrur mazé Bútidhong toónoré age Bormár hókumote loi féler. Loi félaibo. Añára onoráre hámic kom hoót así, Arkanor 14wán toón zennín Mog bagi ókkolé loiyé, iínor uore bicí nozor diyé Bormár hókumote. Tará foóila cúrur mazé Coktor mazé, héndilla Mamrar mazé, Kunajongor mazé, héndilla Mraur mazé, héndilla larái soledde, iínottún aró tarár Bormár hókumotor ek lombóror target óibo dé Bútidhong toón. Yiánoré tará endilla estara báfe háñzaiye, Tue Min Naing zennúa Mog bagi zimmadar asé, íte sófor óile, íte no Arkanor bútore no táke, íte oinno toónor mazé táke, oinno zaga, oinno decór mazé táke dé. Íte Arkanor mazé giyé hoilé, foóila cúrur mazé Bútidhong toónot zade kiyá, tar razdánor mazé zade uá. Razdánoré mari bile bile gorí félaiye. Eçé Ruáingaye yó bicí duk faiyé, ar kessú moijjé dé yó asé. Mog bagi de honó huá no faré, cót cót duk faiyé. Ar héndilla onorá zennín sosiyal midiya sóde, añárar murubbi ókkol asó, WhatsApp guruf ókkolor mazé só. Eçé zennín mora ókkol deikkó, Iín beggún moijjé dé. Mog bagi ókkol ek gator mazé fañs zon, háñt zon endilla endilla siñara gari zai zai eri gañraiyé dé. Hár mora hone loi zaibó? Dui sair 10 zon, 20 zon mora óile tará loi zai faribó deri. Ó báiyain, Arkan oine toine óigiyoi, louwe souwe óigiyoi. Arkanor mottún añára Ruáinggare niyala diyóre Moge zendilla ekéla háito laiggé, ya ekéla tarárgín tará hár. Arkanor bútore zenín Mog pablik ókkol asé, e tarár hálot sailé aró añáráttu kettali lage. Ekkale añár Ruáingga zati ókkol moijjíl de, tará tali maijjíl. Añára Ruáingga, házar házar Ruáingga ókkol, lak lak Ruáingga ókkol moijjíl de. Zendilla Hoiyasirir mazé 2024 or mazé Moge maijjé, héndilla Mongdu tounor mazé 2024 or 8 mazé 4 taríkor mazé, héndilla 2017 or mazé zennúa Kulatuli buli hoó, eçé zenní doriyar mazé hálor mazé lamaiyóre añár Ruáingga zatire házar házar mari félail. Hédin Mog ókkol tali maijjíl, kúci óil. Mogor mora ókkole tará thatthai goijjíl, Ruáinggar mora ókkole Mog ókkole thatthai goijjíl. Aziya añáráttu kúci lager. Añára mari nofarí na, añára nize nomailleyó, tará tará bari háiyore uggúa moredde, ibá loiyóre añára kúci zahér gorí. Ruáingga zati ókkol, kessú hamor bodola faite kessú thaim sofór gora fore. Zendilla añára Ruáingga zatiye gorír. Ó Ruáingga zati ókkol, kessú manúice sofór nogoillé kessú manúic hóraf táke. Hóraf ór buli eén no de, añár Ruáingga zati sofór nogorér héen gorí faribá. Alhamdulillah, aziya Bangladecór mazé hízorot óiye de 9 bosór goto ói giyé goi. Añára aijjó sofór loiyóre así, Allattú dua gorát así. Aró muúmikká kessú thaim entezar goró. Incáalla, añárar hók zendilla dhahañthi gorí lafélaiyé, héndilla añárar hók añárar átor mazé Bormár hókumottú gola diya foribó. Bormár hókumote zendilla tará dilor bútore zaga diyóre Mog zatire rakkíl, hé Moge hé dil sai hé hoilla tá suri mari diyé toó. Óde óde Bormár hókumottún Arkánoré dec bana forer héen goilé, Arkánoré ekkán unnoti zaga bana forer héen goilé, Arkánoré duniyaré siná ba forer héen goilé, Bormár hókumotoré duniyaré siná ba forer héen goilé, Ruáingga zatire Arkánot loi zaiyóre hámaka raká foribó. Noóile Bormár dec dec nobonibó, Arkán hoóde yían éilla louwór tána, oinor tána tákibo. Onorá fottí ekzone Allar hañsé dua goró, incáalla fottí ekkánor mazé Ruáingga zati kamiyab ódde endilla dahá zar. Aró zodi ki añára báñgi suri hoóidde óile, zená Bútidong tounor mazé héndilla militari ókkole bom hamla goijjé, din híbar mazé añárar freedom fighter Arkán Ruáingga Salvation Army zennú asé, etará loi mela goijjé mane óil. Etará urai urai Mog bicáiye ebbe. Mog bóle endilla alda bai, zura babai, sóra babai háñçi háñçi za, dár goddé, lungi handóle dár goddé, eçé cúddora cúddora guli maijjé. Iín añárar ARSAr kamiyabi, añára fura Ruáingga zatir kamiyabi. Ekdin añára Ruáinggare ze zulúm goijjíl, hé zulúmor bodola lobolla añárar freedom fighter Arkán Ruáingga Salvation Army Arkánor zobinor mazé ham gorédde, iínolla fottí ekzone dua goríba. Aññí nize dua gorí. Hás gorí aziya Arkánor hóbor eddúror mazé Ruáingga zatir hóbor furaiyé. Aññí onoráre ehón, aññí kessú murubbi ókkolor hotáre aññí translate goijjóm de. Zendilla, yíantu 2 din age aññí ekkán video mazé onoráre fura Ruáingga zatire deháiyi, uggúa Bangladecítta báiye, añárar uggúa gura masum bacca 10-11 bosóijja fuaye, English hotár mazé uggúa media loiyóre, content creator loiyóre hotá hoiyé. Yíanoré uggúa Bangladecítta báiye loiyóre, éçe ki hoiyé goilé, e Ruáingga zati zendilla cíkka tá ór, Ruáingga zatittún 1 bosór, 2 bosór de nolaibo Bangladec, gura Bangladecoré kobza goitté. Ekdin Ruáingga zatir átor mazé Bangladec zaibogói, Ruáingga Héstani ói zaibogói, Adibaci ói zaibogói, añára Ruáingga ói zaiyum boi, héen koi uggúa Bangladeci báiye hoiyé. Yián social media mazé onorá deikkó de óibo, aññí nize yó deháilam. Tóile yián loiyóre aññí kessú hotá hoiyí. Aññí hoddúr hotá hoiyí de onorá fúinno, aññí mure eddúr óibo hoiyí de. Mor bái, tuñí Bangladecítta bái, tuáñra añára bicí somman gorí, tuáñra añáráre ador gorí zaga diyó, yiánolla tuáñrar hañsé beca bicí cúkuriya. Mogor añára Ruáinggare tuáñra ze sóke dekór, zeddúr niroc sóke dekór, añár Ruáingga zati eddúr niroc noó. Añára Bangladec noloiyum, añárattú Bangladecor uore nozor nái. Añára mosibotot bazi, tuáñra musúlman buli hoi, tuáñrar zagar mazé zaiyóre añára asór loiyóre, incáalla, eddin añára decór mazé añára zaiyum boi. Añára decólla zaibolla, añára decór mazé ham gorér. Endilla hoi kessú añí bái ibáre hotá hoiyí. Bái híbaye de asé, óde óde añárar screen foto loi loi, tinnúa sairgúa maincór foto loi loi, hé uggúa de asé, abbar wabes VDP goijjé, inor babote ar kessú nohoóir. Iín loiyóre añí hotá hoiyí de haré, uggúa Bangladecítta báiyoré, añára Ruáingga zati loi hoiyé, añí noó buli hoi juab diyí de. Iín loi añárar kessú murubbi ókkolé, Ruáingga zatir murubbi ókkolé WhatsApp group ókkolor mazé añárar hotá loiyóre añárar uore elzam ókkol tuli der. Hondilla, añára bóle Bangladecór maincóre juab didde. Mor bázi ól, mui tuáñrare hotágan cúndor gorí buzóm, guccá gorí noó, guccá gorí hoilé tuáñra en hoibá, fuaite endilla galali kiyá goré, galali gorí nohoiyúm. Adoror sáñte hoóidde, uggúa maincóre, dóro, tuñí hailla añár góror mazé dhahañthi goijjó héen hoiyé. Yián ekkán noó de hotá, Ruáingga zatiye uggúa maincóre kúni goijjé héen hoiyé, mogor noó de hotá de añí hoi fari. Añáttu social mediar mazé añí media hísabe así Ruáinggar, añáttu hotá uán hoó foribó de, mor bái, tuñí hoté soódde manúic zennóre kúni goijjé buli hoiyó, íba kúni goijjé de noó. Hotágan hoó no foribó? Tuáñra añáráre ki hoité lagodde? Ó Ruáingga zatir murubbi ókkol, ze tará añárar hotáre fosón nogoró, tuáñra nofúinno. Añára tuáñrare hotá buzáibolla aiyí de noó. Añára ze tará koumor muhábbot asé, ze tará toó Arkanor mazé zaibolla monca, ze tará Arkanor mazé sóiyi sóiyi zaiboi, etarálla buli aiyí de añára. Tuáñra Saudi Arobor mazé WhatsAppor kuna sibi dóri sibi dóri zenín añáráre attack gorór. Toi Ruáinggaye Bangladec kobza goríbo de ói néki? Añára nohoitám? Añára social mediar mazé así noní? Añára Ruáinggar media hísabe así de. Añárattú Ruáinggar sóiyi hóraf añárattún koumor muúntu tuli diya foribó. Duniyar maincé honíkiye Ruáingga zatir uore ekkán noiya elzam der héen hoilé, yián noó añárattú hoó no foribó? Tuáñra añáráre ki hoiyére elzam dedde? Añára, añí nize honó ekkán dec loi attack gorí VDP nobanai. Malaysiar mazé añára Ruáinggare eto dhoilla gorí hoódde, añí inor babote hotá nohoi. Kiyá? Añára Ruáingga zati dec iánor mazé así, añára in hoi nofaijjum. Héndilla añára Bangladecor mazé edún Ruáingga asé, tará decíttaye zeto dhoilla goríbo gorók, añára hínor juab di nofaijjum. Kiyá? Añára héçe así de. Toi uggúa báiye ekkán noó de hotá tará dilor mazé zeto mazé goillé, añára Bangladec kobza goijjum. Eénkoi zodi ke social mediar mazé Bangladecítta thíyare hoódde óile, Ruáingga thíyare hoódde óile, añárattú obá yián noó, añára Bangladec noloiyúm, héenlla hoó no foribó néki? Obá asé tuáñra hoó sai, bisar tuáñrare dilam. Kiyólla social mediar mazé héndilla WhatsApp group ókkolor mazé añáráre barbar attack gorór? Añára tuáñrare hóraf gorí kessú hotá hoitó nosair. Tuáñrare añára direct group mazé juab di faittám. Nodir, kiyá? Fua ibá biyadob, héen hoibá de Allah. Tuáñra uán nobuijjó de, añára hóbor hoóidde, koumor hóbor tuai aní, koumor muúntu aní didde, iín de asé, añára tuáñralla buli noó. Ze añár Ruáingga zati mozlum, Arkanor zobinor mazé asé, héndilla Bangladec muhajor kemor mazé asé, iínor hátire Allar waste añárar koumore hon torika loi añára koumore cántir rastare dahái di faijjum, yián añáre tuai de. Tuáñra Saudi Arobor mazé giyó de, buró giyó goi, tuáñr añár hotábattára loi buzá zadde, tuáñr boc háiçer uore, tuñí onó Saudi Arobottu nuaibá, tuñí héçe moribá de. Tuáñrttú ekama asé, tuñí héçe, ekama barabara, date barabara, tuñí dec cánti óileyo nuaibá. Hétolla tuáñrattún Arkanor aza azire saite mon nohór. Héndilla kessú báiyain Malaysiat ó asé. Ze taráttun héndilla Ruáingga dorot uçí giyé goi, ador muhábbot giyói, etará iín añárar hotáre attack goré de. Ó báiyain, añára kiyóre, añára Ruáingga zatire galali gorí de asé de. Ruáingga zatire attack gorí de asé de, oinno zatire noó. Añára oinno duniyar mazé zedún zat ókkol asé, añára fottí eggúa zator cóñço. Añára tarár zagar mazé asór loi así de. Añára háñccúa. Añárar to dec asé, mogor añárar dec añára hárái félaiyi. Aziya tuáñra uggúa maincé añára Ruáingga zatire hóraf hoódde, yián hóraf noó héen gorí de yiánolla tuáñra añáráre attack gorór. Tuáñra ki koumolla sóiyi báfor, náki koumoré ducmoni gorór? Yián tuáñra nizoré nize báfi só. Bec gorí hoó no forer, hás gorí koumor muúntu añí e hotágan añí tuáñrare buzáilam bazi ól. Añára Ruáingga zatir bútore endilla manúic ó asé, ze manúic Ruáingga zatire uñrer héen goileyó, obab, uñror kiyá héen hoói no faijjum bóle. Ruáingga zatiye Bangladec dohól gorí félaibo hoiyé, ó bái, ó mor bái, Bangladec dohól nogoríyum, añárattú Bangladec nolaibo. Añáráre Bormár zalem hókumote torki óito no de híyan, kemor mazé Ruáingar fuain zai sabut dahádde 100 mazé 10% aza-azi faiyóri. Hotá yían añára koumor mazé tulí dóijji de, aró házaro báiyainde tulí dóijje. Hotá yían añára tulí dóra foribó, añára social mediar mazé así de hétolla. Hone añár Ruáinga zatir uore zodi ke sir urer héen goillé sir híba kiyólla uredde añárattún sir híbare nosiyot gorá foribó, añára sir híbar dóri fartó noó. Zodi ke ekdin añárar cómoi aibó, zedin añára yó tarár dóil kamiyab óiyum, ó Ruáinga zati ókkol, hédin añáráre hone kiyé no hoibó, hoi no faribó, ar hoitó no diyum. Aziya añára háñccuwa de hétolla, zattú eththéyo letthéyo zattú mone hoóte zendilla mone hoó héndilla estemal gorédde. Ruáinga zatire Ferulla dhaker, Ruáinga zatire Israil dhaker, Ruáinga zati musolman noó hén hoór, ek ek decór mazé ek ek dhoilla gorí elzam ókkol Ruáinga zatir uore der. Sofor gorír, soforor daya, soforor dam bóle Allaye de. Há, soforor dam zodi ki Allaye de héen goillé, fura Ruáinga zati sofor goró, incáalla ekdin añára yó doulotola boniyum. Añára doulotola accílam, añára doulot hári lafélaiyé de, añára doulot eddin añára faiyum. Añáráre duniyar torfóttun honó insáf gorí nuaiyé héen goillé, incáalla onora dekór, añárattú házaro báiyain toiyar, añárar hók añára loibolla. Añára saái táki de, cómor entezar gorídde, zedin añára goríyum, hédin duniyaye añárar uzu yó saái táibo. Añára yó larái gorí, añára yó decóre hásil gorí fari de yían, incáalla, an korib thaimor bútore duniyar muúntu aní diyum. Acá gorídde onoráre e hotá gán kiliyar buzái faijjí. Aziyar bídiyo añí eddúr túra dir. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boináin, zetará mor bídiyo bíre hámic kom soó ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.